IPFT ni bana rom phainai takhuk songno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP yakarwi phainai takhuk songno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakarwi phainai takhuk songno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT long live. Long live, long live. Sinu Jamatia long live. Long live, long live. Krishna Kanta Jamatia long. Tini oro bwswk family ba bwswk voter joining khaikha je BJP yakarwi IPFT o? Hambai, tini press media dono, tini chini North Amarpur Division, Ompi, tini o jorao chini takhuk Domenjoy Reang, agi khlai tongmani BJP tei Tipra Motha miliwi tini 14 voter IPFT office o joining khlaikha. A joining tini ni simi IPFT daily joining nai tongo. Tini bo nanai, khwna bo nanai. Chwng sai mano Ompi tabok jora IPFT party stand o tongkho. Chwng koinai jara chini khorangno khwnawi tongnai party IPFT ro media ni torof theke Ompi o IPFT jitinai. Abo khe chwng poriskar nuk thangkha. Tangwi hwnmale miya phroni jeta Tipra Mothani jeta jonosobha nukha, abo srai srai a jonosobha bai kuno Tipra Motha phaimaya, oro BJP phaimaya, IPFT ni jitinai. Aboni bagwi ang koinai joto chwngno naharwi tongnai rok IPFT ni demand o Tipraland dabino chwng pokmaya, chwng tini aboni bagwino chini takhuk tini borok bo haino chini no chajagwi IPFT o tini joining rok bono belai belai khe ang hambai ma rwo. Borokni kami ba borokni thai khe borokni thai bwswk jona? Ompi Soradi. Ompi Sora. Gamai Sora. Bwskangni chongmari o je tabuk to lai thangwi paikha je tabuk election kaisa phai tongmo khe bwskangni chongmari kwtal khe, hwnkhe bwskangni chongmari rogo pai phaiya khe samung lukurokni bagwi bo hai khe bwswk kwrak khe tangnai hinwi uansugwi tong? 2018 chwng government phaimani yagulo prai 5 bosor no chwng oro Ompi o block chairman wngwi wngkha. O block chairman ni yagulo ani elaka o onek kisu development khlaijakha. Bombo development, rasta ghat, biri sulon theke arombo khlai, kol theke arombo khlai, street light theke arombo khlai, ration theke arombo khlai, tini school o computer theke arombo khlai, bebak no as chini Ompi o joto ni sai computer ba haino sa Tripura joto ni sai kwbang ko ang no bitoron khlai. Abo khe oswikar khlai maya. Nok theke arombo khlai joto chwng kwbang kuk mano. Chwng tini IPFT BJP sorik dol phaino ani Ompi o jotesto development khlaijakha, asa khlaio ang. Haino hai jitiwi phaimani yagulo Ompi ni basinda rokno je nangkukmani, jeta demand tongmani, action plan no tongmani no haino hai puron khainani bagwi ani asas bisas tongo. Ang asa khlaio joto demand nok theke demand tongma rokno joto puron khainai. Abo ani bisas narwkjak. Bwskang chongmari ni bagwi bwswk jora twi yapri sejak tong? Ompi o jotesto IPFT tabuk bo tongkho. Joto ni se strong political party Ompi. Sara Tripura rajyo no khus khai nai di, Ompi hai IPFT kwrak kwrwi. Abo kebo norwi maya, ani jeta vote, agini vote tongo, tabuk bo tongo. Jara thangnai, phainai abo choli ni tongo, tini bo tini join wngnai, tini sarwi bo join ni tongkho. Sabrang join tong tabok, IPFT phai tong tabok. Ar 7-8 din bisingo IPFT nomna nungnai, 12 tarikh o chwng proman khaina IPFT bwswk tong. 12 tarikh chini jonosabha tongo, a jonosabha ang koini joto IPFT khainai rok Tiprasa ni hamari nana muchuk kha, Tiprasa ni dabi no dai dai thiyokna muchuk kha, hwnkhe ani Ompi basinda rok joto phai, phaino dole dole khlaiwi phainani ba ang kobokjago. Sir, tei kaisa swngmung, nini je agini Ompi ni ba o Ompi ni kha. Ompi ni jeta Odin Debbarma, ang tei swkang no bono press meet nukha. Je press meet khlaimani bo dukho nang khlai khana. Actually, Odin Debbarma ni choritro no ani jonota se jobab rwnai. Ang jobab rwya. Joto sai mano Odin Debbarma no joto se priority rwi ang samung khlai rwo. Tini bo ano yakai thangkha. Jara IPFT ni yakarwi thangnai, bo twi kwcharo kwlainai. Proman tongo abo. Chwng kwbangma proman nukjak Tripura hao. Jara ano yakai thangnai ba IPFT yakai thangnai, bo daitino twiyo kwlwk thwinai. Chwng khe mani chini purbe chwng BJP no kheyo, BJP khe bolte chwng BJP khe wngya hinwi ma phaima bolte hinkhe chini BJP khe chwng kunu lama kwrwi maha kwrwi abo twi man bo chwng khe Sir Sindhu je bung tong jaga se apo bipon pho chini jaga se chini MLA khe chwng taha hamnai hinkhe taha lama rok pho chanai ma hinyo aboni karon bo chwng BJP no kheya bo chini Tripura bo IPFT no chwng kheni kha riye chwng joto ba pal ba kheno chwng sat jona, sat family, 14 voter chwng tini join riphaio. Bo kamini? Chwng khe Dibindra Parani.